Oke guys, sekarang ya guys ya, gue giveaway guys buat subscriber guys, menyambut bulan Ramadan yang suci ini ya guys ya. Jangan lupa ketik ID kalian guys. Di sekarang gini ya guys ya, jangan lupa subscribe dan benar-benar rolling ya guys ya, nge-give ya guys ya. Karena dia tuh udah share ya guys ya ke 10 grup, walaupun FB dan IG guys. Kita harus membanggakan semangatnya ya guys ya. Oke guys, kalian yang mau ikutan ya guys ya, jangan lupa ketik ID sama nickname ya guys ya. Oke, kita kasih guys ya anaknya ya guys ya. Buat kalian guys yang mau ikutan giveaway guys, caranya gampang guys. Ini guys, nah itu yang menang tadi BTN Hasan. Hadiahnya tuh loket senjata ya guys ya, alok sama sandal guys. Milih salah satu guys. Yang mau alok nih, caranya gampang guys, tinggal tanya aja ke BTN Hasan ya guys ya. Oke guys, langsung saja ya guys ya. Oke, udah di-add ya guys ya. Kita ajak membalik guys. It's too late now, I remember everything and how careless we could be. Oke guys, orangnya ada di sini ya guys ya. Ini BTN Hasan ya guys ya, periksa dulu ya guys ya. Tuh guys, BTN bosku, ini tulisannya BTN Hasan guys. Dia udah bantu share guys ya ke 10 grup, walaupun berapa nih IG, Facebook udah semua ya guys ya. Oke guys, kita langsung saja give ya guys ya, tanpa ampun. Alok. Late nights, long fights, it felt right, we were alive. Oke guys, kita harus pakai diskon loh guys ya. Oke, kita langsung saja kirim ya guys ke anaknya ya guys ya. Oke guys, kalian yang mau ikutan giveaway caranya gampang ya guys ya. Cuma ketik nickname kalian sama ID ya guys ya. Jangan lupa nomor WhatsApp guys. Oke guys, dan jangan lupa ya guys ya, padamkan lampu merah tuh guys yang ada di bawah. Jangan lupa subscribe ya guys ya, like, komen, dan subscribe ya guys. Oke guys, kita langsung saja kirim guys. Udah guys, ini real guys, gawat guys. Buat kalian yang mau di give, syaratnya gampang guys ya guys ya. Ini real guys, gawat. Ini real guys. Oke, yang mau ikutan giveaway caranya gampang guys. Ketik ID kalian di bawah ini ya guys ya, sama nickname. Itu saja guys, cara dari gue guys. Semoga beruntung ya guys ya. Oke guys, udah di give ya guys. It's too late now, I remember everything and how careless we could be and how careless we could be and how careless we could be. Oke guys, kita harus mulai ya. Oke guys, dia bilang makasih guys ya. Selamat Anda mendapatkan album, terima kasih untuk kerjasamanya. Oke guys, ini real guys, gak bohong guys. Buat kalian yang mau alok, yang mau sandal, dan yang mau loket, ketik ID kalian, nickname ya. Oke guys, makanya guys yang boleh subscribe dulu ya guys ya, karena ini real guys, gak bohong guys, real. Oke guys,
gue ini mesti ada ini guys. Diamond masih 3.500 ya guys. Cukup buat kalian nge-gift nih guys. Oke guys, yang mau di-gift komen di bawah ya guys ya, nickname sama ID. Jangan lupa di subscribe ya guys ya, dan ketik loncengnya biar ada notifikasi ya guys ya. Karena pengumumannya itu ya guys ya ada di video selanjutnya ya guys ya.